Ai nga boha kelanjutan ni pergaulanmi dohot halletmi? Andigan do hita marpesta? Sabar jo ho ma. Unang jo torus desak-desak au. Au pe lagi berjuang do ah. Paima ma jo. Ah, sai lalap paima idokkon mata ni on. Ah, nga hudokkon au nga naeng mate. Asa iboto ho, eh? Saonari, molo muntut au, nga dohot tekku kaluar. I ma, asa ega be sude perabotan on. Ba sai maos dope paima, paima, sabar, sabar na mata ni on. Ah. Ai leleng ma halletmi mambaen keputusan. Ai imana pe nga anak boru na matua. Aha be paima imana huroha. Ah, ia ma. Perasaan sempit do tong hubereng i ba. Ah, paso ma hata-hatami on ma. Ah. Holan marepet-repet do torus ho. Sabar ma. Ndang mungkin hupaksa imana. Molo hupaksa annon asing-asing pikiranna. Ah, molo adong pikiranna. Molo so adong, anggo hubereng ndang adong pikiran i. Bobangun do hubereng i. Nga ma anak boru na matua. Ba sai maos perasaan sempit perasaan. Boha nama ho? Atikna ndang marmangoli be ra ho sampe tu na mate ho. Memang na songon i do naeng suratan ni ngolum. Mate-mate ndang mangoli. Boha do? Ah, te, te, te. Ah, males iba. Hurasa bang, memang ndang rongkap ho dohot imana ra. Lului ma halletmu na asing. Alana, molo sai imana do dipaima-ima ho, ndang marmangoli ho annon. Hira so adong do holongna tu ho hubereng. Unang papaksa ho. Kan godang dope anak boru na asing. Unang pola mabiar ho ala naung matua ho. Ai tong do adong jolma i marrongkap, naposo dohot na matua. Nang sipaksa tong. Lupakanlah dia, carilah yang baru. Ya. Huboto do alani aha idokkon ho songon i. Terus terang ma ho, unang pola marteka-teki ho. Eh, maksudna? Maksudna dope dokkon bayon. Kejam do ho. Asa hupaboa tu ho do ma pangalaho ni bayon. Anggo hubereng, nga mulai adong holong ni bayon tu pariban ni hallet i. Makana kaluar hatana songon i. Asa imana saut tu pariban ni hallet i. I do kan? Tarbereng au do laho ho padua-dua dohot paribanna i. Ndang huboto tek na tu dia hamu laho, tu ramba-ramba do ra i. Gabe tu dia. Mangararati hatam. Memang toho do laho au padua-dua dohot imana. Alai holan mandongani imana do au tu acara ulang tahun ni donganna. I pe na minta tolong do imana tu au. Hudokkon do ho donganna, alai ndang olo imana. Hira rap dohot bapak niba iba annon ninna imana. Ba na so tartolak au do da. Muse anggo holongku so adong tu imana. Oto. Laho leamu, maksudmu gabe husegai pergaulanmu. Lubang ni tek. Unang pola paganjang hucerita. Tek do sude kaluar sian babami. Ari poho do ndang huboto songon dia pangalahom. Nga iboto ho. Nga doli-doli na matua iba. Sai gugai ho dope dalanku. Berarti las do roham ndang marmangoli au kan? Bereng ma. Anak hasianmi au ma. Songon i ma pangalahona asa iboto ho. Aduh. Angka apa ini? Aha do hata hamu? Gabe mirdung au. Dokkon tusi. Ate, toho na didok ni abangmi. Isungkun muse. Toho do na hudokkon i sude, alana hubereng do pangke simalolongkon. Ndang na laho jujur i. Nga mulai imana diam-diam menyimpan perasaan tu pariban ni hallet i. Memang songon on nama ra bagianku. Ndang ibereng ho ma, ndang tarlusi imana hatangki. Hansit do babana i kan. Bereng ma. Songon dia ma menurutmu? Hah? Bereng jo pangalahona i, Oma. Dokkon ma jo hatam tu imana. Podai anakmi. Ah, annon ma tahatai. Naeng meeting au. Tompu informasi on gabe ndang tabo butuhanku. Tema i. Makana nenget-nenget dokkon hatam, sampe tarteo ma i baen ho. Nga boto ho nga matua oma i ndang boi be aha, nga parjantung. Ate ho, alani ho do sude i, gabe au isalahon ho.